Con esta fuerza bajaba ayer por la tarde el agua en el municipio de Chiribel tras la fuerte tormenta, sobre todo en la zona de Contador y en el norte de Granada, que provocaba la salida de la Rambla, atravesando esta zona del municipio de la comarca de Los Vélez. En estas imágenes captadas por videoaficionados se ve como la fuerza del agua arrasaba contenedores a su paso. Una comarca precisamente castigada por la sequía, pero que desde ayer se encuentra en aviso amarillo por riesgo de tormentas. Y las previsiones meteorológicas se cumplieron al dedillo. Consecuencias todavía de la fuerte tormenta que ayer azotaba esta zona de Chiribel. Precisamente esta es la Rambla de Chiribel que se salía hacia la carretera y todavía esta mañana permanecían algunos coches en ella. Pues estaba parado un poquito más abajo injertando almendros, aquí no había llovido, me llamaron que tenía que ir a Contador a socorrer una mujer que se está manejando la casa. Subí para arriba con la Rambla totalmente seca, cuando llegué a la altura esta me encontré una avalancha de agua de 1 metro de altura y no pude solamente abrir la puerta, salir corriendo y dejarlo como estaba. Que posiblemente el coche, pues fíjese cómo ha quedado, posiblemente para la chatarra. Esto es imposible de que se pueda arreglar, lo vamos a intentar, pero posiblemente para la chatarra. Y aquí en el pueblo no llovió tanto, fue todo lo que cayó de la otra zona. Prácticamente cayeron 10 o 12 litros nada más, por ahí arriba cayeron 80 o 90 litros en aquel lado y fue todo lo que arrastró la agua para abajo. Yo soy de ahí de la vertiente y es una zona donde se parten las aguas, digamos Guadalquivir Segura, y ahí fue donde cayeron unos 75 litros de agua en unos 25 minutos. Ese agua es la que arrastró aquí a Chiribel también, la salida de la Rambla. Ese agua es la que arrastra para Chiribel y Finco y toda la parte esta de la cuenca esta de Segura. Allá fue increíble, ¿no?, en la parte de Granada. Ahí llovió mucho, mucha piedra, destrozó árboles, tiró almendras, los viñedos. Todos los años lo mismo, cuando sale la Rambla, pues un desastre. Llueve de Contador para abajo, se juntan todos los barrancos de la sierra, de todas las vertientes, y viene a caer todo el agua aquí, pues, y para abajo, y todo lo que pilla se lo lleva para adelante. Aunque hoy ya se circula con total normalidad este punto kilométrico, el 31,5 de la A399 que une Chiribel con Oria tuvo que ser cortado ayer por la tarde totalmente debido a la salida de la Rambla que circula por encima de la vía. Menudo susto también, ¿no?, para estar en el mes de agosto. Estamos ya, vámonos, hombre, en agosto ya estamos acostumbrados a que pase esto también, ha pasado ya varios años. Alcaldesa de Chiribel, habéis estado limpiando barro toda la noche y parte de la mañana porque se salía la Rambla esta que pasa por el pueblo ayer. Claro, bueno, esto es el paso de la Rambla de Chiribel. La tormenta cayó en la zona de vertiente, entre los 100 litros que aproximadamente cayeron allí, más todo lo que cayó aquí durante 2 horas, pues toda la agua al ser cuenca y norte, pues baja hacia abajo y pasa pues por este bellísimo paisaje que es la Rambla de Chiribel y como estás viendo, pues justo en todo donde está el parque infantil y teníamos pues todas las programaciones desde la tarde a estar en una semana cultural. Suspendimos todas las actividades por precaución, todas las actividades porque los niños para que no cruzaran por este paso ni las personas y la Guardia Civil pues también cortó el tráfico del enlace de la autovía. Empezó la mañana soleada, a mediodía igual que ahora y a partir de las 4, 4 y media fue cuando empezó la borrasca que se convirtió en una tormenta pues de agua y lluvia. Hoy todo está limpio de barro y la situación se ha normalizado, pero la Agencia Estatal de Meteorología informa que el aviso amarillo por tormentas permanecerá activo desde las 3 de la tarde y hasta las 10 de la noche en esta comarca, Los Vélez, así como en el Valle de la Almanzora.